Avşam hayır olsun, gözäl kızlar hem gözäl çocuklar. Avşam hayır olsun. Vay, vay, bakalım, büün bizim kim musaafirlerimiz var bizim? Var Deniz Darbas. Deniz, elini kaldır. Bak, Deniz dä, Deniz Darbas. Selam ver bölä. Sora var Ulyana hem Angelina. Elinizi kaldırın, Ulyana, Angelina. Ulyana, Angelina. Bölä, bravo. Sora var Viktoriya Bihol. Viktoriya, elini kaldır. O, Viktoriya var, bravo. Sora var Nastya geldi bizä. Nastya var burada. Nastya, elini kaldır. Hem dä var Maryana, Maryana var. Maryana, elini kaldır. O, bravo, Maryana. Hem dä var Vadim. Vadim, avşam hayır olsun, saygılı uşaklar. Avşam hayır olsun. Hayır olsun. Hayır olsun. Anna. Avşam hayır olsun. Hayır olsun, hayır olsun. Bizim taa bir musaafirimiz vardı, ama düştü alelä, ama şindi biz onu, o enidän girecek. Uşaklar, büün sizä Gagauziyayı, birazçık Gagauziya için, bizim vatanımız için lafedelim mi biraz büün? Lafedelim. Hadi lafedelim. Hadi lafedelim. Uşaklar, biz neredä yaşêêrız? Biz yaşêêrız Komratta. Biz yaşêêrız Komratta, Gagauziyada. Gagauziyada yaşêêrız, dooru mu? Biz yaşêêrız Moldovada. Gagauziyada yaşêêrız. Gagauziya, gagauzların vatanı. Bakın, karta, bileriz mi, ne o karta? Kim biler, ne o karta? Karta. Karta, uşaklar, o bizim yaşadıımız erlär. Orada var sınırlar, graniţalar, ölä mi? Bakın, te burada ne göreriz? Sınır var. Sınır, graniţa. Sınırlar var. Hem dä ne var? Bakın, Moldovanın içindä Gagauziya var. Gagauzlar yaşêêrlar Moldovanın üülen tarafında. Dooru mu, uşaklar? Kim isteer annatmaa? Kim biler? Dooru. Kim biler? Kim isteer annatmaa birazçık? Neredä bulunêr Gagauziya? Hani bakalım. Moldovada. Moldovada. Moldovada bulunêr. Moldovada. Moldovanın baş kasabası angı kasaba, uşaklar? Komrat. Moldova. Komrat. Moldova. Kişinöv. Bravo, Maryana. Kişinöv. Kişinöv. Moldovanın baş kasabası. Dooru, uşaklar. Dooru. Pek dooru. Bizdä burada ne var? Bizdä burada Moldovanın kasabaları var, göreriz. Ama biz burada Gagauziyayı göreriz. Bakın, Gagauziya. Gagauziya. Bizim kasabalarımız var burada. Küülerimiz var burada. Bän kamerayı kapadayım. Oynamasın. Ölä olêr. Bakalım, angı kasabalar var burada, uşaklar. Bakın, Valkaneş var burada. Gagauziyanın üülen tarafında Valkaneş kasabası var. Valkaneş kasabasınnan bir erdä aşaada Çeşmä küü var. Çeşmä küü var. Aşaada Tülü küü var. Sora taa bir kasabamız var, uşaklar. O kasabanın adı ne soy, kim biler? Kim biler kasabanın adını? Çadırlunga. Çadırlunga. Çadır var orada. Çadır. Çadır kasabası. Hem dä bizim Gagauziyanın baş kasabası angısı, uşaklar? Komrat. Komrat. Komrat, Komrat, Komrat. Sora küülerimiz var burada. Kim var? Avdarmaya bakalım. Neredä Avdarma? Avdarmalımız, avdarmalı kızçaazımız var. Avdarma. Bu taraflarda lääzım olsun Avdarma, Komrada yakın. Te neredä lääzım olsun Avdarma? Yazmamışlar ama. Sora Kongaz var burada, bir büük kasaba, küüyümüz. Bucak var. Bakalım, neredä yaşêêr Maryana? Maryana yaşêêr Neredä? Te bu taraflarda. Çadıra yakın erlerdä yaşêêr. Dooru mu? Dooru. Çadıra yakın yaşêêr Mariana, te neredä yaşêêr. Viktoriya Bihol yaşêêr birazçık Komratın te bu tarafında, te buralarında yaşêêr, te buralarda yaşêêr, Avdarma burada bulunêr. Sora kim var? Komratta yaşêêr. Vadim yaşêêr Komratta. Darbaz Deniz yaşêêr. Neredä yaşêêrsın? Neredä yaşêêrsın, Deniz? Çok Maydanda. Çok Maydan ne tarafta? Besarabkaya. Besarabkaya yakın, evet, te buralara yakın, dooru. Te buralarda yaşêêr Deniz. Buna, uşaklar, deeriz karta. Bu karta, uşaklar. Şindi, uşaklar, Nastya da var bizdä. Nastyada da Beşgözdä yaşêêr. Beşgözdä. Hem dä taa başka türlü nasıl deerlär sizin küüyä, Nastya? Kupköy. Kupköy, dooru, Mariana, Kupköy deerlär küüyä. Küü pek eski bir küü. Bizim küülerimiz hepsi eski küülär, uşaklar. Ona görä bizim topraklarımız da zengin. Çünkü bizim burada istoriyamız yazıldı. Şindi, uşaklar, bilersiniz mi, ani bizim gibi lafedän halklar var. Bizim gibi lafedän halklar var. Tamam, sorma bir şey. Meryem? Meryem, kameranı açabilir misin? Uşaklar, Meryemi görersiniz mi, Meryemi? Musaafirimizi görersiniz mi? Meryem, biraz bilmiyorum kamera. Meryem, kulaklıı çıkartsan, daha yahşı sesin geler elä bil ki. Hani konuş, danış, Meryem. Mən azərbaycanlıyam, Bakı şəhərdə yaşayıram. Gördünüz mü, uşaklar? Ne dedi Meryem? Dedi, bän azerbaycanlıyam, dedi. Bän azerbaycanlıyam, Bakıda yaşêêram. Bakı kasabasından bir musaafirimiz var. Kızlar, çocuklar, bakın, ne kadar gözäl lafeder Meryem. Bizim gibi lafeder. Görersiniz mi? Bizim dilimiz pek yakın. Uşaklar, bän şindi sizä Azerbaycanı gösterecäm. Bakın. Gördünüz mü? Bu da Azerbaycanın kartası. Azerbaycanın kartası. Bakın, ne kadar Azerbaycan büük. Kartala benzeer, ölä Azerbaycan. Görersiniz mi? Azerbaycan ne kadar büük. Gagauziya küçücük, Moldova da küçücük, ama burada yaşêêr gagauzlar Moldovada, Gagauziyada. Ama Azerbaycanda yaşêêr Azerbaycan türkleri. Gördünüz mü, nasıl dedi Meryem? Bän Azerbaycan türküyem, dedi. Gördünüz mü? Bakın, Baku kasabası. Bakın, burada Baku, görersiniz mi? Burada Baku. Bu azerbaycanlılar da lafederlär bizim gibi. Biz onnarın dilini annêêrız. Bakın, ne kadar orada kasaba var. Kasabalara bakın, büük kasabalar, küçük kasabalar. Te burada da Nahçıvan. Nahçıvanda kim yaşêêr? Bän. Bän Nahçıvan doğumluyum, anam. Nahçıvanda kim yaşêêr? Mariana, Nahçıvanda kim yaşêêr? Alik. Ali yaşêêr Nahçıvanda. Mariananın lelüsunun oolu yaşêêr Azerbaycanda. Ali 7 ya da 8 yaşında, şkolaya gider. 7 yaşında. Kaç yaşında? 7. 7 yaşında Ali. Ali yazın musaafir geler, ölä mi? Hani bakalım, Meryem ne demää isteer bizä? Sölä, Meryem. Nahçıvanda mənim xalam və mənim mamam yaşamışdılar. Oo, bak ne dedi Meryem, dedi, ani Nahçıvanda Meryemın lelüsu. Halam deer ona. Halam yaşadı deer Nahçıvanda. Gördünüz mü? Ona görä Meryem Nahçıvanı da tanıyêr. Ölä mi? Burası Baku kasabası, uşaklar. Şindi bakalım, Baku kasabasına bakalım mı? Nasıl gözüker? Bakın. Oo, bakın kasabaya. Ne kadar gözäl. Ne kadar gözäl bir kasaba. Baku kasabası. Azerbaycanın başkenti, uşaklar. Azerbaycanın baş kasabası Bakuyu göreriz şindi. Burada yaşêêr bizim... Benim dä papam gitti Bakuya. Aha, dooru. Senin dä papan gitti Bakuya. Ne kadar gözäl. Bravo, Mariana. Ama siz açan büüyeceniz, siz hepsiniz çalışın gitmää Bakuya, Azerbaycana da göreceniz, nasıl gözäl lafeder orada bizim adamnar, bizim senselelär. Dooru mu, uşaklar? Taa bir bakalım, bir portret bakalım. Oo, bakın, bakın. Buna deeriz Kız Kalesi, Kız Kalası, Kız Kalası. Bu çok eskidän kalma. Taa ileri deniz, bilersiniz, orada deniz var. Bakın burada, bakın kartaya. O, bakın, burası deniz, görersiniz mi? Büük bir deniz var, Hazar denizi, Hazar denizi. Hazar denizinä rusça Kaspi denizi deeriz. Kaspi denizi, Hazar denizi. Burada Hazar denizi. Ona görä Azerbaycan denizin kenarında, Baku denizin kenarında bulunêr. Bakın, bu kasabalar da hepsi denizin kenarında bulunêr. Ne o deniz, uşaklar, bileriz mi? Bilerim. Ne o deniz? More. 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 Deniz o more. Bravo sizä. Bileriz, ani Baku denizin kenarında bulunêr. İslää, taa çoktan eski zamannarda, uşaklar, eski zamannarda deniz gelärmiş taa buraya kadar, bunun duvarlarına kadar. Deniz pek yakınmış. Sora deniz birazcık çekilmiş, da Kız Kalası, Kız Kalası kalmış birazcık kasabaya yakın. Su çekilmiş geeri biraz. Deniz çekilmiş geeri. Bakalım burada. O, bunnar Azerbaycan uşakları. Azerbaycan uşakların elindä ne var? Bayrak. Bayrak. Bayraklar var. Bayrak, bayraан renklerinä bakalım mı? Bayraан renkleri mavi, Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi, kırmızı, yeşil. Gördünüz mü? Bakın, ne kadar akıllı, gözäl uşaklar sizin gibi. Onnar da lafederlär sizin gibi, uşaklar. Sora bakalım. Sora bakalım. Burada. Aa, burada kim var burada? Bunnar kim? Gaga. Gagauz. Gagauz. Gagauz uşakları bunnar. Bunnar gagauz uşakları. Elindä gagauz bayraa var. Dooru mu? Burada da Azerbaycan. Burada da Azerbaycan uşakları. Azerbaycan uşaklarında ellerindä bayraklar var. Uşaklar, sizcä neçin Azerbaycan uşakları, gagauz uşakları ellerindä bayrak var? Neçin? Siz nasıl düşünersiniz? Neçin onnar elindä bayrak tutêrlar? Görsünnär, neredän onnar. Bravo, Mariana. Görsünnär onnar neredän. Akıllı Marianaya. Bravo. Görsünnär, ani onnar Azerbaycandan ya da Gagauziyadan. Gagauziyanın bayraana bakalım. Nasıl renklär var burada? Kırmızı. Mavi. Mavi, kırmızı. İlkin gider mavi, sora beyaz, sora kırmızı. Hem dä ne var burada, uşaklar? Üç? Üç yıldız. Üç yıldız var orada. Azerbaycan bayraanda ne var? Azerbaycanda ay var. Ay. Ay. Hem dä sekiz köşeli yıldız var. Sekiz köşeli yıldız var, ölä? Ay hem dä sekiz köşeli yıldız var. Pek gözäl, uşaklar. Uşaklar, ne var? Masada ne var? Bu Azerbaycan uşaklarının masasında ne göreriz biz? Kalemnär. Kalemnär var, yazarlar var, bayraklar var. Uşaklar bakêrlar da sevinerlär. Bizim gagauz uşakları da sırıdêrlar, ölä mi? Azerbaycan uşaklar, bizim topraklarımız nasıl? Bizdä düzennik, ölä mi? Bizdä düzennik, bizdä er yok, bizdä büük üüsek bayırlar. Ama Azerbaycanda, bakın, ne kadar üüsek bayırlar var. Elbetki, bu diil Baku, bu başka erlär. Bakın, ne kadar üüsek bayırlar. Bakın, burada bulutlar bayırların yarısına kadar. Bakın, bulutlar neredä? Bayırlar kalmışlar bulutların içinä. Ölä mi, uşaklar? Ölä. A burada ne göreriz? Fidan. Fidan. Ne göreriz burada? Fidan. Evlär var orada. A, fidannar, aaçlar, dooru. Bu bayırlar aaçlı bayırlar. Ama biz burada ne göreriz? Bir küü var burada, bir küü var burada, ölä? Bir küü var burada, orada evlär, evlär göreriz orada aşaada. Evlär var orada. Bir küü var burada, bir küü. İslää, uşaklar, şindi bakalım, taa ne var sırada? Hadi, Baku kasabasını, bakın, ne kadar gözäl binalar var Bakuda. Bän Bakuyu beenerim, ölä mi, uşaklar? Bän Bakuyu beenerim. Gözäl binalar var Azerbaycanda, Bakuda. Sora bizim insannarın, bizim milli rubalarımız var, dooru mu, uşaklar? Bakalım mı milli rubalarımıza? Bunnar gagauzlar. Gagauzların milli rubaları var, göreriz burada. Hem dä göreriz Azerbaycan milli rubasını, göreriz mi? Bakın, ne kadar gözäl. Ne kadar gözäl Azerbaycan milli rubası göreriz biz burada. Sora biz uzak yaşasak ta biri-birimizdän, bizim dilimiz pek benzeer, uşaklar. Şindi bakalım mı? Şindi bakacez, bir resim var burada. Bakalım mı, dilimiz ne kadar benzeer? Şindi bän soracam, ilkin soracam Meryemä, sora soracam Marianaya. Söleyecez mi? Bakalım. Uşaklar, buna ne deyeriz buna, Meryem? Bu ne? Bu kulaktır. Yok, yok, burası, burası. Hayır. Baş. Dooru mu? Baş. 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 Mariana, buna ne deyeriz? Baş. Baş deyeriz. Bu ne? Te bu, te bu, te bu, te bu. Büük göstererim burada. Göz. Göz. Şindi sölesin Meryem. Bu da göz. Göz. Gördünüz mü, uşaklar? Bir türlü lafederiz biz, bir türlü deyeriz. Meryem yaşêêr Azerbaycanda, ama Meryem dä deer göz. Gördünüz mü? Sora buna ne deyeriz? Meryem, sän sölä öncä. Bu saçtır. Saçlar. Bu saç. Bak, Meryem deer saç. Biz ne deyeriz? Saç. Saç deyeriz. Dooru. Saç. Bu ne? Meryem, öncä sän sölä. Bu kulaktır. Kulak, kulak, kulak. Biz dä deyeriz kulak. Dooru mu, Mariana? Sora bu ne? Meryem. Burnu. Burnudur. Meryem dä desin. Meryem dä desin. Bu burnudur. Burnu deer, burun deer Meryem. Burnu. Evet, biz dä deyeriz burnu. Pek gözäl. Buna ne deyeriz, Meryem? İnsanın aazının içindä ne olur? Bu. Dil. Aa, bu dildir. Dil, dil. Dooru. Mariana, ne deyeriz buna? Dil. Dil deyeriz. İslää. Gözäl. Sora bakalım. Bu ne? Meryem, buna ne deyeriz? Bu eldir. Kol, ölä mi? Kol. Kol, el. Dooru mu? El. El. Mariana da deer, bu el. Dooru. Gözünün üstündä ne var, Meryem? Gözünün üstündä burada ne var bölä? Kaş. Kaş. Biz ne deeriz, Mariana? Kaş. Kaş deeriz, dooru. Burada ne var? Ya, bu ne? Te bu gözünün altında. Bu ne, Meryem? Bu yanaktır. Yanak. Mariana, ne deeriz? Yanak. Yanak deeriz. Buna ne deeriz? Buna aaz deeriz. Aaz deeriz, ölä mi? Aaz. Meryem, biz ne deeriz? Azerbaycan ne deer? Azerbaycan dilindä ağız. Ağız. Ağız, ağız. Bakın, Azerbaycan deer ağız, ama gagauzlar deer aaz, aaz. Dooru mu, uşaklar? Bakın, gördünüz mü, dilimiz ne kadar benzeer bizim dilimiz. Siz Meryemlän buluşsanız bir erdä, siz pek kolay lafedeceniz, dooru mu? Uşaklar, sora buna ne deeriz? Buna ne deeriz? Buna, Meryem? Göbek. Göbek. Göbek deeriz. Te buna deeriz göbek, ölä mi? Ona göbek, göbek deeriz. İslää, sora bakalım. Aha, buna ne deeriz, Meryem? Bu ayaktır. Ayak, ayak. Ne deeriz, Vadim, buna biz gagauzça? Vadim? Bacak. Bacak. Bu bacak. Bu da ayak. Burası ayak. Burası bacak. Te burada ne var? Te burada ne deeriz buna? Dizlär. Diz deeriz. Bravo, diz deeriz. Meryem, ne deeriz buraya biz Azerbaycan dilindä? Diz. Diz. Bakın, ne kadar dooru, ne kadar gözäl, uşaklar. Te, bakın, burada diz var, ölä mi? Burada var diz. Bizim bir dizimiz. Bunnara ne deeriz? Bunnar beş tanä elimizdä var. Ne deeriz ona, uşaklar? Parmak. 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 Parmak deeriz. Parmak. Ne deeriz? Meryem, sän dä sölä, ne deeriz? Bu da parmaktır. Bizim dilimizdä dä parmak. Parmak. Gözäl. Şindi Meryem ona kadar saysın mı? Bir minutçuk şindi, durun. Bir minutçuk. Seslä. Bak, bak, bir minut. Bän paylaşımı durdurayım. Birbirimizi taa gözäl görelim. Meryem, ona kadar sayabilir misin? Ama telesmä, yavaş-yavaş say. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, edi, sekiz, dokuz, 10. Bravo, Meryem, bravo, Meryem. Gördünüz mü? Şindi kim saymaa isteer gagauz dilindä? Bän. Hadi, Nastya, say. Say, Nastya. Bän. İki, say, Nastya, sän. Dört, beş, altı, edi, sekiz, dokuz. Sora? 10. 10. 10. Bravo, uşaklar. Gördünüz mü? Ne kadar, ne kadar bizim dilimiz benzeer biri-birinä. Şindi, Meryem, sana desek, bir şiir annat. Annatabilir misin? Azerbaycanca bir şiir. He. Bir dene bakalım. Dinleyirik, dinliyoruz. Hadi bakalım. Bän yadımdan çıkıptı. Al, al kitaptan oku. Meryem hazırlanana kadar başka biri, kim söylemek isteer bir şiir? Kim annatmak isteer? Vadim. Vadim, bir şiir annat bizä, hadi. Kar yaayêr bizdä çoktan, biz çıkêrız uroktan, dışarı hızlı fırlêêrız, topalak çokça yapêrız. Uşaklar, çocuklar iki bölüm, ortada saltı ölüm. Topalak cengi biter, açan sesli çan öter. Bravo, Vadim, pek gözäl, bravo. Sana bir jurnal verecäm, Vadim. Universitetä gel, al. Annaştık mı? İslää mı, Vadim? İslää, taa kim şiir annatmaa isteer? Saa olun. Bän. Hadi, Deniz annatsın bir şiir. Hadi. Bän türk soyu, bän gagauzum. Hem işledim, hem ter döktüm. Kaavi, girgin, serbest oguzum. Unutmadım hiç dilimi. Bän türk, bän gagauzum. Hep yaşattım adetimi. Bravo, bravo, Deniz Darbaz. Pek gözäl. Bravo. Ama birazçık aklına getirmää lääzım şiiri. Ha, dooru. Sora kim isteer şiir annatmaa? Bän. Aha, buyur. Buyur, Vika. Sekizim vardı, el uzat bana. Yaklaşêrsaydın çünkü kutlamaa. Başlayacam dünkü bän büüdän, gülü çalacam türkü. Eni buldan şiiri dä cümbüşlü. Bravo, Viktoriya. Sora taa kim isteer? Taa kim isteer şiir annatmaa? Angelina, Ulyana? Var mı şiir? Nastya? Bän unuttum. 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 Unuttun. Aha. Ama sän büün yatmadan öncä aklına getir, Ulyana. İslää mi? Aklına getir, hazırlan gelän aftaya. İslää. Meryem. Meryem. Avşam hayır olsun, kızlar hem çocuklar. Aha. Anna üüredici var burada. Avşam hayır olsun, kızlar. Bän dä isteerim çocuklarıma, kızlarıma okumaa bir şiir bilmeycä. Ya bakalım, siz onu tanıyacenız mı? Ne o? Sesleyiniz dikkatlı da tanıyınız. Aha. O diil tuuladan, diil çamurdan, elbetki biyaz, görüner taa uzaktan. Üüsek, balaban kapular, eşiklär dä var. Buyurunuz bizä, er etecek hepsimizä. Ne o, uşaklar? Bän bilmeerim. Diil tuuladan, diil çamurdan, elbetki biyaz, görüner taa uzaktan. Üüsek, balaban kapular, eşiklär dä var. Naşo, Vadimka? Ev. Helal, çocuklar. Bravo, Vadimka. Dooru, bu ev. Bu ev. Ev. Ya söleyiniz, sizin eviniz ne soy? A, Deniska, buyur. Bizim evimiz taştan. Bravo, kaaviymiş sizin eviniz. Taa ne soy sizin eviniz? Kırmızı tuuladan yapılı. Kırmızı tuuladan. Ya sölä, ne soy içerlär, ne soy odalar var sizin evin içindä? Ne soy odalar? Biyaz, gözäl, aha, maavi duvarlar. Gözäl. Ama ne soy o odaların adları, adları? Te neredä siz iyersiniz? Yatak odası. Bravo. Salon. Salon. Koridor. Koridor. Tualet. Banya odası. Banyo. Bravo. Ya söleyin, ne yapêrsınız siz banya odasında? Yıkanêrız. Yıkanêrız, dooru. Ne yapêrız biz yatak odasında? Yatêrız. Yatêrız. Salonda ne yapêrız? Televizor izleeriz. Televizoru siirederiz. Taa te Vadim bir şeylär isteer sölemää. A, buyur, Deniska, buyur, Vadimka, söleyiniz. Bän bir şiir isteerim sölemää. Hadi buyur, çocuum, annat. Hadi. Ne kadar? Ne kadar yıldız göktä, ne kadar üzüm kırda, salt bir güneş göktä, bir dä mamu dünnedä. Bravo, Deniska, çok gözäl annattın şiiri. Belli ki, ani sän mamusunu çok seversin. Akıllı bir çocuk da yardım eder mamusuna. Bravo. Bravo, bravo, Deniz, bravo öbür uşaklar da. Uşaklar, bizim 2 minutumuz kaldı. Biter bizim programamız. Biz büün Azerbaycanı tanıdık. Bakuyu gördük. Bakuda gözäl uşakların portretlerini gördük. Büün biz Meryemi tanıdık. Meryem bizä bir Azerbaycan dilindä bir şiir okuyacak, uşaklar. Hepsimiz sesleriz, çalışêrız annamaa. Hadi şindi susêrız da sade sesleriz. Buyur, Meryem. El bilir ki, sən mənimsən, yurdum, yuvam, məskənimsən, ana doğma vətənimsən. Ayrılarmı könül candan, Azərbaycan, Azərbaycan. Sän bir uşak, mən bir uşak, sän bir ana. Uşak, mən bir ana. Odur ki. Odur ki, odur ki, bağlıyam sənə. Hansı Hansı semtə, hansı yana, hey gitsəm dä, sän, sän, sän. Yurdum, sän. Bravo, Meryem. Meryem daha gözäl üürenecek bu şiiri. Bu çok gözäl. Azerbaycanın en tanınmış şiirlerindän biri. El bilir ki, sän mənimsən, yurdum, evim, meskenimsən. Bakın ne deer? Bütün dünnä biler, ani sän benimsin, sän vatan, benim vatanımsın. Benim her şeyimsin, deer. Bu şiirdä vatan sevgisi var. Bu şiirdä Meryem deer, ani vatanını pek sever, Azerbaycan dilini pek sever. Evdä Azerbaycan dilindä lafeder Meryem. Te nasıl da siz, uşaklar, siz gagauz dilindä lafedersiniz. Meryem dä öz ana dilindä, kendi ana dilindä lafeder erdä. Çünkü bu dillär bizim öz dilimiz. Bu dillär bizä ana südünnän geçti. Diil mi, uşaklar? Ona görä biz ana dilimizi lääzım beenelim, sevelim, hem dä ondan kaarä lääzım lafedelim gagauz dilindä. Sokakta, evdä, uşak başçasında, şkolada, her erdä lääzım lafedelim bizim ana dilimizdä. Çünkü bizim dilimizi